Lapen Congress Rochuri Asong pen Diphu LAC angkang apharman MLA kilik along kachitoidun J.I. Kathar aphan rat angno kapachiniji aphan pura Tiripun phai 25 arni Diphu Govt Boys Pathu Aklam pen Langhin MAC constituency an bike, car lapen auto kapachijeng kepadopon. Diphu LAC angkang along kedo-an Congress, APHLC kekroi arat anta nangchetongponsi kadokave hum suri sose bike, car, auto pachijenglo. MLA election along pen Karbi Anglong BJP aphan paremsi Karbi Anglong cheraikom nangji pu akemang pensi Diphu LAC along J.I. Kathar aphan pithurponlo. Sonsi BJP sorkar kacharipon Karbi Anglong alongle company aphan kipi pen danglok hemprek alam pen aphong aphong rat aphan kepachongthui asai klemlo. Rat aphan voreng anghoi pithekthesi Orunodoi, Lakhpati Baideo pu pensi rat amek palubomlo. Karbi Anglong atangka kedo-an angtan pen kevang atum aphansi peponbom ajok rat atum arideng non apor thangmatsi avedetlo pusi J.I. Kathar pen ningje. Itum Assam angbong opposition political parties krepho lapen Congress, APHLC nelitum chelangpetsi la BJP any political party pusi asonte ilitum ning oi, seta alanglitum ke monit abirudhe si keklem, monit atum aphan kapiduk, monit atum aphan sakor kipi, sakor ta slave pu abang. Ban Karbi alam abang ke, ban si ke-en akam si alanglitum kabor-i. Lapen ajok ilitum Karbi Anglong ke mastor akam ta pipedet khangjanglo. Lapen ason kaprek akam ta pipedet khangjanglo, government asakori ke. Lapen alanglitum government sakori pi pen chiklo jon suri phlikep longji. Hala suri phlikep pipesi kapidukji aphan, aba adon tin aphan Orunodoi pusi suri isi ra pharo hini ra phokep abangsi kipithu. Alanglitum suri phlikep kelong athai suri isi ra pharo hini ra phlikep, pharo hini ra phokep abangsi alanglitum kipithu. Lasi lahai ason pen kachepajokji aphansi non aphong APHLC pen Congress rat chari asong chelangpetsi BJP rat aphan kepalu asorkar aphan chepadidun peme lonang puta ningje ponthu. Nan akelo damji. Nan ke di pali pok di ke. Lasi pini dak abang ke mesenlo pusi theklong rat lo. Todo. Gari do-an do abang lo, Diphu gari do-an do abang lo, lapen petrol pump hum-an ma do ta jangkreng lap. Lasi isi angthek lo lapen. Lapen itu mesen pok pusi matha ponlo. Lapen neli ke Amri 112 Legislative Assembly pen si neliphan tame India Alliance lo APHLC pen nangjong ponsi neli tame Alliance ticket pen hadak chepate dunpo, lasi nelitum klem ponpo. Amri along nangliphan rat support koson lo? Non ma hadak status koson lo? Non ma haladak ke mesen. Athema ilitum theklonglo BJP a candidate kipi ke lake, BJP kalipin aphansi pekdetlo. News report, KTV News.